Bon, aql-aɣ ihi srid si Sevran Livry. Une coïncidence, une coïncidence, pure coïncidence. Nmugger-d gma-tneɣ Hilal, neɣ akkagi? Akka, akka. Gma-tneɣ Hilal, yeɛni amek ad teẓrem, netta yeggari s ukungu-ina ar zdat, nekkini, une pure coïncidence, ggariɣ s ukungu-agi deffir-s. Et puis, yeɛqel-iyi-d, nemseɛqal, d Iqbayliyen sin. Ça fait plaisir, a monsieur Hilal. Ansi-k akkenni? Wallah, ça me fait plaisir, nekkini seg taddart n Tqerbust. D aqerbuzi, aql-i xeddmeɣ dagi deg tmurt n Fransa. Ça fait 3 ans yagi ttceggɛen ar dagi tmurt n Fransa pour un projet de grand métro en Paris qui s'appelle le projet du siècle. Bac ad nexdem un métro, les extensions, les nouvelles lignes et tout. C'est ça. Ça fait plaisir. Anda akken i txeddmeḍ, a teqqareḍ? Tura aql-i xeddmeɣ dagi di Sevran, c'est pas loin du Paris, à peu près waḥed nefṣ n ssaɛa en gros à peu près. Ma yella ur tesɛiḍ ara, ur yeččur ara ubrid et tout. Aql-i dagi si Sevran, ça fait 3 mois à peu près. 3 mois. Exactement, c'est ça, d'ailleurs. Donc, timacinin-nni twalaḍ ad kina, ẓriɣ belli nekkini ḥemmleɣ timacinin-nni timeqqranin. Exactement, c'est d talemmast-agi. Est-ce que zemreɣ ad dduɣ ad waliɣ comment que ça se passe? Oui, y a pas de souci, mais pour le moment, on va être sincère, il faut les mesures de sécurité, ssaɛa-agi tura, ilaq les casques, ilaq tout. Mais ça fait plaisir, ma tebɣiḍ ad tedduḍ yid-i, akken qqaren-ak d-welha kullec et tout, avec plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Hilal a gma. Bon, akken d-qqar, une coïncidence kan i swayes i d-nemyay. Ɛeqleɣ-t-id. Eh ben, tura ad nessefhem exactement ayɣer, yeɛni, je m'intéresse à ccɣel-agi. D'accord? Bonjour, je m'appelle Amoum Hilal. Je suis un opérateur sur une borne MC96. Xeddmeɣ, aql-i xeddmeɣ, nehṛeɣ timacinin dagi, nehṛeɣ une machine qui est spécialisée dans les forages. Qqar nxeddem les forages pour le grand métro Paris. Je travaille pour Atlas Fondation pour réaliser un chantier sur Villiers-sur-Marne pour le grand métro Paris. Tettwaliḍ, atan. D'accord, da, kan tzumi ɣer da, justement, ça m'intéresse, ya ḥbibi. Aḥeqq Rebbi, ça m'intéresse, tamacint-inna, tadi au milieu-inna. Exact. Donc, txeddem le forage, qqaren-as la paroi moulée. Arǧu dqiqa. Isem-is? Qqaren-as la paroi moulée. D'accord. Pour les fondations, pour faire une boîte. Ouais. Pour avoir le métro au sous-sol, en fait. Ṣaḥ. Bac ad tkecmeḍ ar daxel. Ad k-d-fkeɣ une question, yeɛni, Hilal i d-tenniḍ, neɣ? Exact. A gma-tneɣ Hilal. Nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ un forage, à peu près, acu n le diamètre am wagi, waḥed 80 acu, fehmeḍ? Sur une profondeur de 50 mètres, on va dire. Acḥal n lweqt i k-ilaqen bac ad txedmeḍ? Parce que tagi, ilaq ad tutiliziḍ une machine, qqaren-as une BG. Par exemple, je peux utiliser une BG 40 avec des extensions. Neɣ xedmeɣ une BG 50. Et j'ai pas obligé de faire l'extension. Mais si c'est le terrain d akal, par exemple, ad nini d akal, anda yezmer ad yessiweḍ bnadem d akal, nezmer ad nexdem, ad nini, dans 3 heures. 3 heures. 3 heures ad tawḍeḍ, ma yella d la roche cwiṭ, ad tesxedmeḍ cwiya les dents spécialisées pour la roche. On peut dire maximum, maximum 5 heures. Maximum 5 heures. Et le diamètre kif i d-thedreḍ akka-gina. Voilà, c'est un diamètre à peu près de 80, hein. Voilà. Tura diamètre, tzemreḍ ad d-tiniḍ plus que ça. Nekkini les diamètres plus que ça, 80-agi-na, c'est rare mi t-ixeddmen. Kul nxeddem deg les diamètres kif i d-teqqareḍ akka, alma 2 mètres de diamètre. De diamètre. De diamètre. Et sur la profondeur, acḥal, par exemple, dans une journée? Dans une journée, zemreɣ ad ak-d-iniɣ deg 8 swayeɛ, d'après ixeddim i xeddmeɣ, deg 8 swayeɛ zemreɣ ad awḍeɣ ama 60 mètres. 50, 60 mètres de profondeur. Ay aḥbib-iw, ẓriɣ ayɣer i k-id-steqsaɣ akkagi. Anɛam. Parce que di tmurt, un pays qui s'appelle l'Algérie, i yettɛicin s lpitrul, akken teẓriḍ, ay ḥasi, siwa lpitrul swayes tettɛici. Teẓriḍ belli ils ont mis kter n ssmana, ur zmiren ara ad ɣizen amruj-agi i k-d-nnan 50 mètres sur 80. Tfehmeḍ? Tout simplement parce que zeɛma tessineḍ s l'affaire-nni, Lɛayaci, fell-as yeɛfu Rebbi. Un jeune i yeɣlin ɛla le puits am wagi. Ouais, sliɣ fell-as, sliɣ fell-as. Waḥed 5 jours, neɣ une semaine, bac am yemmut, c'est-à-dire yemmut dayen. Wehmeɣ, akka k-d-nniɣ yiwen wawal, wehmeɣ deg l'État-nneɣ, nekkni ur nettcontacti ara les plus grandes sociétés en Algérie, ad k-d-fkeɣ l'exemple. Ad k-d-fkeɣ la Trevi, attan tefka-yas le métro d'Algérie. Ad k-d-rnuɣ, tella Texeira, Texeira, c'est une société portugaise. Llant pas mal de sociétés qui peuvent faire ça. Yeshel. En une journée. Yeshel grave, sauf ad s-tini ruḥ ad txedmeḍ un forage dagi, ad k-fkeɣ tant, matalan. Ad xellṣeɣ bac ad iffeɣ bnadem-agi neɣ ad iffeɣ. Mais nutni, malheureusement, ur nkuntaktin ara. Et c'est des machines yellan vraiment, c'est facile à monter, c'est facile à faire des choses rapidement. Ad xedmen le pieu, qqaren-as c'est un pieu. Un pieu. C'est genre, c'est un pieu. Ma forin d afiri-ines, akka, exactement. C'est-à-dire, par exemple, zemren ad s-ɣizen à côté. À côté. Mi wwḍen ukessar, en profondeur, après, ad ɣizen en parallèle. Xedmen les sécurisés, qqaren-as les chemises. Wigad yessnen ẓran d acu lmeɛna-s. C'est des chemises. Fehmeɣ, j'ai compris. Ttunkisint. À chaque 10 mètres, 5 mètres, ça dépend les chemises, amek i tesɛa la société, ad nkisint, asma wwḍen la profondeur. Bac ur yettfermi ara, bac ur iɣelleq ara. Bac ur yettili wara ssix, akken qqaren nekni ssix. Ad s-xedmen une petite porte, ad t-id-jebden, yerna yeqqar en toute sécurité. Bon, netta deg la sécurité, apparemment, ahat lfuraj i yeɣli, ulac la sécurité, mais ma lfuraj ixedmen dans les normes, ad yili dans sécurité. Qqaren-as les pieux. Les pieux. Atik. Ad k-ibarek Rebbi, ma yella tzemreḍ, donc, txeddmeḍ tura le métro de Paris. Enfin, le Paris, dagi aql-aɣ mačči di Paris, Sevran-Livry. Donc, dagi aql-ak txeddmeḍ, kečč yettneharen tamacint-inna. Exactement. Au milieu. Ah oui. Tagi ixeddmen les forages, le paroi moulé en français. En français. C'est le paroi moulé, mais s teqbaylit, malheureusement, ur nessaweḍ ara ad t-nissin isem-is. Akka, c'est une société allemande. Et dagi txeddmeḍ le métro, c'est le métro. Exactement, il va y avoir une station de métro à Sevran. Annaɣ a Sidi Rebbi, a lḥanin ay ameɛzuz, temẓi-inu truḥ d akerfi. Acu n métro akka? Acu n métro? 18, acu n la ligne, isem-is? C'est la ligne 16 qui va prendre jusqu'à Charles de Gaulle. La ligne 16. Charles de Gaulle, Saint-Denis, Saint-Denis Pleyel. Ah, Carrefour Pleyel. Carrefour Pleyel. Tanemmirt a Hilal, akka tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ awal vite fait kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir mi k-d-mlaleɣ, d win ḥemmleɣ, d win ttabaɛeɣ, d win d-iqqaren tidet. Neɣ ḍeymeɣ. Wellah ma tḍeymeḍ a xali. Surtout aql-ak neɣ ḍeymeɣ. Wellah ma tḍeymeḍ. Zizi Lḥusin, wellah ma tḍeymeḍ a ḥbibi. Ḥemmleɣ-k, tessawḍeḍ sslam d aɛlayan. Merḥba. Saɛid a Zizi Lḥusin. Wellah ma tḍeymeḍ a Zizi Lḥusin, ad yesɛed Rebbi. Lɛebd ḥemmleɣ, lɛebd yesɛa nniya, d acu ak-d-iniɣ. Ncallah, ayen yelhan ara d-immager, ncallah. Tanemmirt ay aḥbibi. Uṣaweḍ-asen akk sslam pour tous les Algériens, pour tous les Algériens aussi. Sans exception. Sans exception. Ah, saḥit ay aḥbibi. Saḥit. 6 mètres 50 de haut avec le MBC 30 et le résultat a été très bon pour nous puisqu'on a été plus vite que prévu. Jamais. Jamais, jamais. Oh. Wellah rṣa. Ur ḍlim ara mikmi. Ur ḍlim ara. Anwa i iḍelmen? Ini-as anwa i iḍelmen. Way, wallah.